NY? Isa boy. May umi. Nagumi daw sir. Isip pa naman yan. Di, okay lang. Isip basta tahimik. Be. Dagumi. Dagumi. May umi. Ligumi daw sir. NY? NY? Baka may gumi. Ay, baka ligumi. Kung ano-ano pinapangalan mo sa NGU. Is naman. Ay, sorry. I'm sorry. Hindi sir, ano yung brother ko. Anak ko. Three, ano? Draco Logan? 3-2. Anong Draco? Pass? Ay, Ay, record daw ulit. After 1 month.